Napaka-basic lang mag-goals. Napaka-basic lang eh. Nagkitikim na silang combo, one hit combination. Sige. Dili. Oh, naro. Patay! Napaka-basic lang mag-gotion eh. Kano na mag-goson? Napaka-basic lang mag-goson eh. Ganyan lang mag-gotion. Ganyan lang mag-gotion mo. Madali lang. Bawa nilagi kamay da. Ha? Asa ka? Dagang kam lagi. Pinagkakatarong no? Katarog. Napaka-basic lang mag-goson eh. Sabi na, hirap lang mag-goson. Napaka-basic lang mag-goson eh. Sige daw. Sige daw. Napaka-basic lang mag-goson. Napaka-basic mag-goson. Gano'n lang mag-goson. Kung kisam tayo maayo pag mo-1D1 mag-goson, comment na sa comment section. Nasa comment section ang link. Napaka-basic mag-goson eh. Unya, asa ka? Asa ka? Asa ka? Lagoy, lag. Ano, tara ka na ron. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Sige. Sige. Sige, paninjamot ya. Sige ka ron. Sige ka ron. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Oh. Wala ka na yun. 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 Oh, anya. Kita ka to. Kasi una namatay. Kinsa namin din na to, ane. Kita ka to. Victory lang. Victory! Oh, ha?